Guys, kali ini kita mau bikin saraba. Mari kita mau cabu-cabu lutu goraka yang kita dah tanam. Kenapa dia tu goraka di antara sambiki-sambiki? Subar rumpu ketik ni goraka. Yang tahu ini masih ada isi atau sunda. Apa dia tu goraka? Ya, Aurel dan muspanggal begini. Turun lanjut di pohon kedua. Ini goraka ini pasti so ada. Lanjut. Kalau kita mau pakai kuning sedikit supaya lebih sedap tapi sarabaha. Karena cuma kita sendiri mau minum, cuma bikin sedikit. Oke. Apa tuh goraka so kelar. Sekarang semua taruh semua teru cuma sedikit. Goraka dan kunyit. Taruh air 1 gelas jo. Korang mau taruh susu dan telur. Mama yo, memang kondisi baby. Korang tunggu mendidih. Tutup dulu. Sejadi tapi saraba cuma goraka dengan kunyit. Ini ramuan kalau kita rasa batuk dengan soba kosa, sudah ada susah, ini jatuh minum.